Hambai tini sini media jotto media takuk songno ang oro ringka Agartala Press Club o jagao ani logio tongo TWF Central Advisory Committee ni chairperson Borom Ganangjak Madam Povitra Bhakti Jamatia TWF Vice President ani Vice President chini Borom Ganangjak Kajol Deb Borma Rupini ani tai khoroksa Vice President tongo Borom Ganangjak Budulaxmi Deb Borma oro tongo ani GS Bukuk Ati Jamatia ani Bukuk Shibanjoli tai ani tebo Bukuk tong ungklogo baca jak tongo jotoni bung salia tai norok jottono no ang ojorawo belaike hambaya pharo tinini press meet ni mul karon hingkai obono belaike khakamo jung SATWF ungoi tini press meet khaika thik no phiaba jung khoroksa buma ungoi bo jung khoroksa ohani burui ungoi bo o press meet ma khaika tam male chongmari phaika hingkai phaiburum burum no chini jara rajnoitik ni thungkorong rok janjani moidano thangoi janjani elakaro thangoi thunglai gurilai phiaba a thungmani pisone wa chini cherai rok chini busa butei rok tamo sola tamo buru borok khananglayo keboba kaisa dol ni poke keboba tai kaisa ni dol ni poke oba haike khananglayo emotional ungui thanglayo jorawo bulai toklai unglayo hingkai ang obono koinani musungo ese Tripura juk hisabe somosto Tripura rajyoni jotto buma rokno bang koina musungo chini busaputei rokno sung purok mani kaham ungna nangnai bupa rokno bo koina musungo chini busaputei rokno sung purok mani kaham ungna nangnai tai je rajnoitik bodol jottono na ang koboknai o Tripura rajyo no sung tonglaina nango pal khai oro no sung rajnoitik bo khaina nang hoytoba nini hamjakmani bodol alka ani hamjakmani bodol alka tai khorokjani hamjakmani bodol alka phiaba sung tongmale Tripura rajyo keboba edisi elakaro tongo keboba general elakaro tongo kebo bidan sabhao vote basao keboba edisi o vote basao keboba village committee o basao keboba municipal corporation keboba nogor panchayat oba haikai keboba gram panchayat songmari phaiplum brum no chini cherai rok jano jano saput khayo borok kok banglayo walalayo bulayo phiaba tabuk bulai nai rokle bujak nai rok tabuk sing bai sing no norbai norok philai di hima hai khoroksa Tripura mathani cherai bujak khaibo ang buriba ani busa bujak mani haima khoroksa BJP ni cherai bujak khaibo aw ang buri bile bini bumani bukhayok mahina ani boyok nai abo sung yok laina ni dorkar rajnoitik moidano thungdi je borok ni samung kaham tongmung kaham tuilna kurung bonono jonogon ruktarnai bonono kaplai khainai kyaba ta bolte sung takuk bai takuk bukuk bai bukuk sung bulai thilai sacharu unglai tongmani abo belai khisaya hingkai sung to para kaisa tongna nangnai bile para kaisa o BJP khainai bo tongnai Congress khainai tongnai CPM khainai tongnai jaiti gusti kaisa o se tongo Tripura matha khainai bo tongnai phiaba o je khlainai rok o je bulainai rok abole bumani busano sung buma angui abo belai khana sini bukhawo dukho nangmani bagai ang tini norok ni bisingtoi khlaino jotto rajnoitik bodolni karjokorta ingya khaiba warriors rokno ingya khaiba sengkrak je rokno ang obono koinai please sung rajnoitik thunglai di lecture lai di kok salai di phiaba o bulai ma toklai mani no norok boddo khaijadi aborok saya belai khai nini samung kaham kai nini kok bir mani kaham khna to khai buino muhit ke kok sai manai hingai no kabang rek tharkuk nai je samung hamya tangnai je kubuyo tongnai je poen ni kok saimia samung kaham kai tangmaya bini logi borok tongla abo bai to sung para kaisa nok kaisa jati gusti kaisa sung bulai toklai khei sung oro thilai tongi to suklai ya aboni bagai sung SATWF one suklai kha sung no chini bubagra phringmani belai khi kaham
buchini bubagra kuno dino phano जोंनो फोरोंया जे हामिया तमु आबोनि बागै सिनि बुबाग्रा जोंनो फोरोंका जोंनो दागिखा नरक एसे बुमा अंगै नरक बुमानि कर्तव्य दङ जों बुमा अंगै सिनि तिरपुरा हानो सिनि तिरपुरा हावो गामि आनजायरगो शान्ति शृंखला खायो जों निर्वाचन हिंगा निर्वाचन संमारि हिंगा नायथ'थ'खाय जों संमारि बर'बो खाय थांथ' मिसल मिटिं जोंबो खाय थांनाय नायथ'थ'खाय केबो वालाय कक सालाया बुलाया खायो जों नायथ'थ'खायो जनगण जे बरकनो हामजाखाय बननो बुट दिवै खोप्लाय खायनाय सरकारा आसुग्रिनाय आसुकनो आं जत्तनो कयनानि मुसुंगो आं जत्तनो हामबाय याफारो आनि कबक मुं याफारो